Hoy vengo a hablaros del salmón más grande del mundo. Es el salmón chinook. Su ciclo de vida incluye desde que nace en el río y emigra hacia el mar, donde pasa varios años y vuelve al río de origen a desovar. La puesta de huevos del salmón chinook varía mucho sobre el tamaño y la madurez de la hembra, rondando los 2.000 huevos por puesta a los 15.000, pero las hembras, que son adultas y maduras, pueden llegar a poner más de 20.000 huevos. Deciros que el salmón chinook es nativo de la costa del Pacífico de América del Norte y que prefiere aguas profundas y frías en los ríos y arroyos, igual que las aguas oceánicas cercanas a la costa.